Bang, ada apa ini rame-rame? Abang kagak tahu kalau kampung saya ini kampung Tribarata lagi ada acara. Waduh bang, saya kaget tahu nih bang. Bang, kayu gelondongan, kayu cendana, pagernya kawat, jangan disangka besi. Ini rombongan pada mau kemana? Lewat sini kudu permisi. Bang, maafin saya bang, sama Bang Jody, amenya babenya, ame rombongan dari kampung Dharma Wangsa, sekiranya kedatangannya kurang enakin di hati abang-abang. Oh, abang dari kampung Dharma Wangsa? Iya bang, sebenarnya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, umpame ungkapan orang tua kita anggap keramat, kita ngomongnya kudu hati-hati. Nyari Bang Jody ame jababenya ame rombongan dari Dharma Wangsa datang dengan segala hormat. Mohon abang terima dengan senang hati. Yo, jadi abang nih sama rombongan emang udah berniat tetap mari. Udah niat deh bang datang kemari bang. Bang Joni, kalau Bang Joni makan buah kenari, jangan abang telan biji-bijinya. Kalau Bang Joni nih sama rombongan emang udah berniat datang kemari, nih ayah semuanya pengen tahu apaan hajatnya. Jadi abang belum tahu deh ayah Belum Bang Jody tahu, datang kemari. Belum tahu bang. Bang Jody belum ngomong. Udah. Bang, ada siang, ada malam, tentunya pasti ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran Podira yang ada di situ bang, kagak bakalan Bang Jody saya anterin datang kemari. Lantaran Podira yang mana bang? Lah, Podira. Podira. Oh, jadi Bang Joni lantaran Podira kemari. Iya. Eh, Bang Joni, di sini yang namanya Podira banyak loh, penari namanya Podira. Ya. Dia mau tanya, dia mau tanya, katanya Podira anaknya siapa? Itu. Dira yang mana noh? Oh, yang di depan matanya bang, dibilang bang. Oh, Anaknya Pak Haji. Bang Joni, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Iya. Ini palang pintu tetap kagak nyedin abang masuk, kecuali abang penuhin dulu persyaratannya. Waduh, jadi kalau mau dapetin perawan di Tribrata harus ada persyaratannya Oh, bang. di Tribrata harus ada syaratnya bang. Kalau emang bang Jody ame jababenya dari kampung Dharma Wangsa pengen tahu apa syaratnya bang? Abang mau tahu syaratnya? Iya. Bang Joni, nih syaratnya. Bintang seawan-awan ayah hitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan? Nih, jagoan sini yang kudu hadepin satu persatu. Mana nih abang keluarin? Nih. Maju bang. Maju bang. Bang Joni. Bang Joni. Jody. Bang Joni. Oh, Bang Joni. Bang kucing kurus makanan nasi pakai semur sama ikan peda. Ayah punya jurus asli Betawi warisan leluhur dari gedung The Tribata. Oh, gue turun. Cukup. AC-nya kedinginan. Oh, Bang Joni, lagi nyari perempuan di sini, emang di kampungnya habis. Bang, abang asal tahu aja yang mau ame juragan saya Bang Joni banyak, cuman ditolak semua, dia maunya sama Podira doang. Ya. Kan saya tahu sendiri di kampung Tribrata perawannya cakep-cakep banget. Jadi maunya mau Ame Podira doang. Dia kan ditolak semua sama dia. Makanya yang ngantri sama juragan saya. Mana tunjukin? Tunjukin abang punya jagoan. Tunjukin jagoan abang. Iya. Eh, Ya. Jagoan. Emang kalau mau tahu lalu merah, lu kudu tahu kali sama mana. Kalau lu mau tahu namanya jawara sedikit gue buka pemenang. Nah. Kita lihat ini jawabannya dari Dharma Wangsa nih bang. Oh, iya. Ini kalau kita dikasih jajan, babanya dibanting, Bang. Oh, lihat tuh. Babenya yang mana nih? Tuh. Oh, Cakep juga mainnya nih bang. Oh, sampai subuh dong, betul subuh, sampai subuh. Coba kita baru anak enter bapaknya. Nah. Aneh. Babenya sendiri kuatnya tuh bang ya. Iya, lu dikasih jajan. Mana bapaknya, gue pengen tahu. Ayo. Eh, Tom, kucing kecil gak bisa nyari duit lu. Enak banget hidupnya. Yang mana bapaknya? Andi bapaknya. Gua mau tanya sama lu. Itu pengantinnya Joni apa Jody? Jody. Ada yang Joni, ada yang Jody. Kembar, Mit, kembar. Jadi apa mau tetap masuk ke dalam? Lu yang ngalah-ngalahin nanti Bang Jody duduk di persalinan. Apa lu kata? Ini mah beneran nih. Ini acara kawinan, kayak manggung. Kawinan. Lu kata Iya. Benar itu. Gerukut kampung seru nih. Kesel ini lu beli kuenya. Terus terang, di sini aku gua takut jadi berani karena di sini ada mantan gua. Mana? Oh, Bang Ucup. Mantan saya dulu. Oh. Coba. Gue nyari mau berantem sama gue. Ya. Lu kagak takut tuh sama gue. Kenapa lagi? Gue takut nanti bibir lu pecah-pecah, tenggorokan kering, susah buang air besar. Bukan panas dalam, Bang. Lu segala penyakit lu bawa-bawa, Mit. Lu jangan bikin malu gua lu. Apa sih macan? Apa hari? Apa lu kata nih hari? Bang! Beli tari di pasar Krukut. Burung perkutut dari pohon kuning. Terus terang, di sini gua jadi gak berani ketakut. Karena gua takut sama begini. Kan hari gua mau cerita kebayang tanya kita adu aja punya berbeda. Lu mau ngajakin gua berkelahi, gua aja pukul. Tes! Masih ada bang jagoannya. Nih. Ntar dulu, lu adepnya dulu. Masuk dingin. Tuh. Tuh. Kayak dia bilang apa ya? Bang, Bang Jordi, silakan masuk. Jody, Jody, Jody. Bang Jordi, Jordi silakan masuk. Johnny. Silakan masuk. Ngomong lagi yang kencang. Bang Jordi silakan masuk. Lu ngapain? Udah main lu. Tabok, Bang. Tabok. Gimana taboknya? Begini namanya. Kalau mau nyuruh masuk dari tadi orang udah berkelahi suruh masuk. Bukan pakai mulut, bukan pakai tangan. Lawan. Pastilah gua lawan. Orang gua belum dibayar. Lu jangan kecampur, Bang. Begitu dong bang. Mana lawan gua? Abang tinggal pilih mau yang mana? Ya kacamata hitam boleh. Nggak suka. Itu yang pakai jas. Oh, pakai jas. Maju. Maju. Biar dia maju, yang lain mundur deh. Gua suruh maju bukan suruh berantem. Gua pinjam duit buat kondangan. Silakan masuk, Bang. Cukup, Bang. Hei, sini lu. Mik, mik. Ini anaknya Malampir. Siapa yang mau lampir? Keren dong. Nah, aku tenang aja. Bang, Jadi lu mau ngapain kemarin? apaan? Lu mau ngapain kemarin? Mesra bener. Banyak orang. Entah di rumah. Setan lu. Mau bangun aja. Pulang. Pulang kemana? Rumah lu. Kan jalan bareng. Gak mau bareng. Ini udah tua bego. Hei, ini main palang pintu, bohong. Bilangin. Kalau nabok sekiranya ini banyak orang, kasih contoh yang baik. Enak kagak? Enak. Begini. Kayak tahu-tahu, gua tahu-tahu. Jadi lu urusannya gua datang ke rumah Brata cuma buat ditabokin doang. Tribrata bang. Susah ngomongnya. Tadi gua kata ikan ciri ke depan bata. Ikan teri ke depan bata. Apa? Oh, bosnya ini temen gua. Siapa? Wah, Bang Ferry. Siapa yang kenal dia? Hah? Barusan di belakang Bang Ferry juga ngomong sama gua. Bilang menang gimana? Kalau seandainya kita berantem berdua, yang menang bakal jadi Mick Jagger. Bukan magicnya, magical. Nah itu kayak orang-orang yang punya jabatan di kantor. Manajer. Kok dia kata-kata doang, gua masih ngerti. Saya betul mah. Lu gak kenal sama Bang Ferry? Siapa Bang Ferry? Ini dia di Dharma Wangsa, Dharma Wangsa. Di mana? Kita berantem. Ini orang paling kaya. Paling kaya. Kontrakan ada 100 pintu. Dia yang punya. Pintunya doang tengok. Baik kalau begitu maunya abang bagaimana? Kau mau ngapain aja jadi mau kayak jadi jadi ngaji jadi gua. Baik kalau begitu abang yang mulai. Kembang sepatu merah jambu robek satu tolong jahitin. Iya. Lu jago dari Bang Jody di sini bakal gua habisin. Bang, kalau emang robek satu tolong jahitin, ambil potongan buat bangla. Maksud lu? Sebelum gua di sini bakal habisin, gua pengen tahu sampai di mana lu punya kemampuan. Oke. Yeay, cakep lah. Dan gua tahan dulu, Pak. Bayaran belum lunas berarti gua tahan. Udah uang udah. Udah gimana? Udah udah Yang dapet tangan lu kita kasih gua kagak. Gua cuma ikut doang jepret. Paling-paling. Dia main jepret, dia 500. Baik, bagaimana lagi? Eh bang, Apa? lu kagak punya pantun? Gak mau pantun banyak. Coba dengerin. Baik kalau begitu bang. Gak bisa lu tunggu muara. Maksud apa? Naik Metro Mini bisa kembali. Baju lu boleh baju jawara. Semalam lu pakai rok mini ambil lagi. Eh bang, lu tahu anak bajing? Ya, anak bajing makan gua bolu. Lantas bagaimana? Lu tahu sendiri gua pakai legging emak lu. Lu ngapa lu? Abang pakai legging mama saya. Iya, tahu di jalan berdua, bego. Ya, legging dia buat perempuan meletak. Di sana gua terbuka. Ya ini adalah ilaha illallah. Orang yang punya kesalahan ya. Ya, baik, bagaimana lagi? Ya gimana jadi sama gua? Ya, kalau begitu abang mulai lagi. Bang, Kenapa? di sono tembok, di sini tembok, di atas ya ada lampu. Lu maju gua tabok, lu kagak gua tabok, bang gua sapu. Abang bakal nantangin saya. Gua nantangin, Abang belum kenal siapa saya. gua kena juga kagak sama lu. Macan cium tangan sama gua. Macam cium tangan sama lu. Buaya gua suruh beli rokok. Di rumah gue kelinci pada nyeler. Sakit. Gua ngapain? Kangkung lagi, kangkung lagi. Kelinci udah mulut gua. Baik kalau begitu nggak usah lama-lama Bang. Ini sumber hitam dipakai buat penerang. Kita bukain. Ini ada dua jongkok yang berantem kita lihat sama bakal berapa. Transfer. Gua kagak punya gituan. ATM. Dia nungguin. Gua juga tahu, tar dulu. Hei, cat, cat, cat. Jadi gotong. 2 jam bang, 2 jam. 2 jam. Nambahin lu. Tuh, saya kata apa ya? Lu kalah bang. Suruhnya suruh kalah. Kalau menang tadi gua menang. Lumayan ditambahin 200. Iya. Disuruh kalah dari tadi kaget hati juga. Terakhir penentuan. Duh, Aduh. di Dharma Wangsa sama jagoan banyak. Banyak dari jagoan Dharma Wangsa mah bang. Lu mau balik lagi rombongan lu. Ini hari kepalang tanggung bang. Oh, jadi tetap kalian mati. Bekeras apa boleh buat. Man, gua bilangin sama lu besok malam-malam minggu banyak banget jadi hiburan. Maksudnya abang gimana? Coba lu maju satu rombongan lu mesin kita biar. Waduh, abang punya hati segitu galak. Dua. Bang, naik kereta jurusan Tangerang Sisik Melik berkawan-kawan. Iya. Ini cerita jalannya perang, mati mendelik masih saya lawan. Begitu. Bang, cemara terpilih pun bercabang dua. Maksudnya gimana? Tiap tinggal bicara batok kalian lu gua bagi. Waduh, abang sakti. Ya gua. Bang, paling enak goreng emping-emping mateng taruh atas piring. Iya. Nih hari ngomong jangan telamat garing, ntar batang leher lu gua bikin suling. Begitu. Hari-hari gua banyak belajar sama lu. Ada ayam makan bekicot, ayam lari ke hujan. Ini hari lu di depan gua jangan banyak-banyak kita adu aja. Korban. Tuh, bagaimana nih bang? Jagoan abang udah kalah tuh bang, satu persatu jatuh semua. Apa sekiranya bang juragan saya udah bisa masuk nih bang ke dalam.